Norok pahaitong tini 17 tarik 5 May 2023 norokno ang house ending tai guti ririwano hingkai norok o house ending tai gutio norok tini success wngmano hingke norok tak phanani channel no subscribe kaidi tai bell icon no click khai norok notification mannaijar khai tondi hingke norok jodi chajai tongkha hingke please like tai comment khlai di tai norok video no puilani simi paithak jora purano norok yakarwi naitongdi hingke tini ang norokno common number dinai swkang je oro nari oro tini salo tamo phainai abo norokno ririwano hingke chwng 55 ni salo phaiyo 55/55 hingke 55/55 no chwng tabuk onko khlainai hingke 52 no ulta khaikhe 25 hingke 25 hingke tei 55 no manam khlaikhe hingke 00 tarpore tei 25 tei 00 tong twinaino hingke kwrwi no hingke tini sala norokno plan khlai mannai swkang chwng hisab khai nao no nari guti swkang rina jora no swkang hisab khai phunukgo no hingke miyani salo phaio 52 tei 55 hingke 52 55 hingke chwng abono minus waisa plus waisa khlainai je 52 minus 2 55 minus plus 2 hingke chwng abono khlaikha hingke oro plus 2 hingke 3 phaio abono chwng abo khlaikha hingke 7 phaio hingke 7 tei 3 hingke 7 tei 3 no chwng tabuk hisab khlaiwi norokno guti ganai 7 tei 3 ni guti no norokno tabuk ririwano hingke 7 ni guti hingke norokni tini salo thaimanai 78 tei 71 tarpore 3 ni guti tangwi mannai 33 tarpore 33 hingke abo norok chajak hingke play khaidi abo fix o guti no norok chajak hingke play khlai di hingke o tinta guti no kuplugo norok guti note khainani tarpore se norok play khlai di hingke norok abo chajak hingke play khlai mannai tei dini sala hingke abo chajak hingke play khlai di hingke tarpore chwngnai no omoni paikha o paikha hingke chwng tabuk nainai no norokno guti rika chwng norokno aroni jaga norokno guti rika 78 71 33 hingke oroni je chwng minus plus khai 78 79 71 78 71 33 hingke o tinta guti fix abono bo chajak khe norok play khlai di hingke tabuk chwng aina hai tei kaisa play khlainani hingke tabuk norokno ririwano norok chajaka hingke play khlai di hingke norok chajaka hingke play khlai di tamo play khlainai norokno ang guti ririwano hingke norok chajaka hingke abo faano play khlai mannai hingke tabuk romni mia pro khlaio.
मियाफोरिया ओमफ्राय 27/3 27 डाबल 3 फायो थानाय बुधबार ओमफ्राय जों दुइटा न दा माइनास 6 प्लास 6 खालायनायनि माइनास 7 2 प्लास 7 ओमफ्राय नायदि माइनास 6 5 फायो ओमफ्राय प्लास 9 फायो ओमफ्राय दा जों 9 5 नि नाम्बार न गारियै नावनो होननाय ओमफ्राय नायदि 9 5 9 5 दे गोसों आरो माखा 9 5 9 5 नि हाउस दा एंडिं नारावनो गारि रिवानो दाव गुटी नायदि 9 5 नि हाउस गुटी गारि रिखांखाय और तामतम 5 नि के 58 नाराव थांनाय 58 कैसे थांनाय ओमफ्राय 58 ओमफ्राय तारपरे 19 थैमानाय नाराव सैनार उदै गुटी ओमफ्राय 58 ओमफ्राय 58 तारपरे थैमानाय 92 तारपरे 52 तार 57 ताई 57 ताई 97 ओमफ्राय अबनो नाराव अबनो बक सादा खांखाय नाराव प्ले खायनायदि नाराव सक्सेस जोंगानो होननाय खाखाव ओमफ्राय दाबो जों नायलायनाय आसल बम जे गुटी गोबां मानि बिसिङाव मेन गुटी ओंखारनाय नाराव थांना बागा ओंखारदों 64 तारपरे 78 17 तारपरे 19 दंङो ताफानो मेन गुटी गयाखौ नसिं दंङो दे ओमफ्राय दाबो जों 52 मियाफोर फायो 52 दा सेकेन्ड फायो डाबल 5 ओमफ्राय जों आरो 7 ताई 0 7 ताई 0 ओमफ्राय 07 हाउस ताई एंडिं ओमफ्राय तिनि बागैनाराव 0 हाउस 0 हाउस 0 हाउस तारपरे 7 हाउस तारपरे 8 एंडिं ताई 3 एंडिं ओमफ्राय तीन साला अबनो नाराव प्ले खायमानाय और निबिसिया नाराव 100% सिउट जे हाउस थांनाय राव अबनो 100% नाराव बागै तिनि हावन बिसिया नाराव गुटी ताव रिवानो आं ताम गुटी थांनाय नायदे गुटी थांनाय ओंखारदों नाराव बागै 07 02 गुटी ओंखारदों 0702 तारपरे 0702 तारपरे 17 तारपरे 17 71 78 78 78 78 तारपरे 27 तारपरे आरो 6टा गुटी ओंखा
of fix tinin sagai obono fix naro oran sada kangke play khaimano tamni khe ani bagui orono common wngui tongo orono fix wngui tongo hingkhai 0 house tei 7 house ni bagui target tongo aboni bisingo hingkhe tei kaisa 73 play khaimanai tarpore 78 dorika 03 play khaimanai 08 play khaimanai tarpore tinta ekta duita aro duita tinta 23 tarpor 78 already rijak hingkhe tarpore 18 obo play khaimanai oro 4ta tei oro 6ta 10ta guti norokno fix tini ni bagui obono 10ta guti fix norok sajak hingkhai play khlai di hingkhai tebo chwng tei kaisa onko tanglainai nini 5255 chwng abono onko khlaiui tei kisa nailainai chini je nokno guti rwmani abo mili na miliya hingkhe all 5 no khlaika hingkhe 0 7 7 tarpore 8 tarpore 4 tarpore 12 2 2 house bo chwng manjakha sorry 2 ending bo manjago tei 4 bai 8 ending bo manjago hingkhe tini ni salana rok obono khlaikha khe 7 bo manjago hingkhe tini ni sala 7 hours 100% hinui ang norokno mannai ni kangaro norok sajagui tongkha only 7 hours no play khlai di tini bagui hingkhe tabuk norokno haina hai koyekta guti nani khaka o haibana rikolog kha tamoni hinkhe norok ani channel no support khlaiya ani bagui ah joni norok tini jorao sajai tongo please share kaisa khai ridi tei like norok riwono tarpore comment khai sadi oro ni bisingo norok ni sure 100% norok ni tongkha tini baga chwngno.